tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu jälgijatele ja ka uutele tulijatele. Täna teen ladumise, kus vaatame, mida on oodata järgneva 7 päeva jooksul armastuses. Kuhu see olukord areneb ja mis oleks parim lahendus hetkel sulle selles olukorras. On need küsimused ja võtan võib-olla siia ühe sõnumi ka enda kaardipakist siis ja millele võiks siis tähelepanu suunata või mida võiks enda kehas siis seedida. Tegemist on üldise kaardiladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda, aga kui resoneerub, siis on ju hästi. Ja kui on soov personaalse kaardiladumise järgi, võite alati kirjutada, siis saab ka selle endale tellida. Edaspidi teen teile kättesaadavaks ka kirjalikul teel vastamised teie küsimustele. Kui teil on soov kirjalikul teel vastuseid saada, mitte videosalvestuse näol, siis on ka see võimalus teil kättesaadav minu poolt. Kui teil on soov oma emotsioonidega tegeleda ja neid hakata vabastama ja tuletada meelde, kuidas siis oma emotsioone kehast läbi lasta, mitte neid siis kinni hoida ega nendega vastupanus olla ega võidelda nende vastu, võidelda nendega, et enda elu keeruliseks elada, siis ka see võimalus on siis minu poolt kättesaadav teile ja selle kohta saate ka siis lisainformatsiooni küsida kui mulle kirjutate. Nii, mis veel siis? Vast on praegu kõik ja teeme selle kiire lühida ülevaate, kus mul on kaardid juba välja tõmmatud ja saame vaadata siis, mida on oodata armastuses järgneva 7 päeva jooksul teil. Nii, ja hakkame vaatama. Nii, mida on siis oodata? Te võite tunda järgneva 7 päeva jooksul väga sügavat armastustunnet, hoolivust kellegi vastu või siis keegi väljendab teie vastu seda. Siin on nagu tugev emotsionaalne side. Emotsioonid kerkivad selle nädala jooksul kindlasti üles, aga siin on ka sellist kas varjamist või kontrolli nende üle. Võib-olla sa ise pakud kellegile väga sellist emotsionaalset tuge või mõistmist või siis keegi nagu suudab ka sulle seda mingil määral pakkuda. Aga kindlasti on siin siiras nagu hoolivustunne või selline ka romantilised tunded ilmselt on siin tegelikult olemas, aga siin on sügav hoolivus ja sügavus olemas siin kellegagi seoses. Seepärast, et siin on nagu isikukaarte väga palju välja tulnud. Siin võib olla kirge, enesekindlust, aktiivsust, inspiratsiooni sellel nädalal just nimelt armastusega seoses, selle suhtega seoses. Et see nädal on justkui täis emotsioone, armastust, hoolivust, kirge, aktiivset elujõudu, enesekindlust. Ja kui siin on teie energia võib-olla sellisel kujul
kes on väga kirglik, siis sa kindlasti paistad silma oma partnerile, oma šarmi, oma karismaga. Kui see on keegi teine, siis võib su ellu tulla võib-olla või juba olla keegi väga selline elav ja kirglik inimene, kellega koos siis saab tunda seda kirgede möllu või seda tugevat keemiat, mis teie vahel tegelikult on. Ja siin on seda viljakust või te tunnete seda hoolivust, seda hellust, emotsionaalset küllust, lähedust. Siin võib suhe väga sügavale areneda, sügavaks muutuda, tekib teie omavaheline tugev side või isegi võimalus millegi või kellegi uue sünniks. Vahel ka võib-olla sõna otseses mõttes võib siin olla selline rasedus või pere loomine toimuda. Siin selle keisrinnaga ma näen. Aga armastuses selle järgneva 7 päeva jooksul on päris kindlasti oodata väga sooja, sügavaid ja kirglikke tundeid ja siin võib olla väga tasakaalus suhe, kus on nii tundlikkust, kirge kui ka hoolt ja armastust, hoolivust. Ja kui sa võib-olla oled vallaline, näiteks kes ei ole suhtes, siis võib see võimalus olla kohata kedagi väga erilist oma elus. Kui sa oled suhtes, siis te võite tunda seda süvenemist või edasiliikumist või saabub suhtesse uus tasand või mingisugune küpsemisfaas või edasiliikumine, jah. Aga siin võib olla ka kolmandad isikud segatud, kuna siin on nagu isikukaarte väga palju välja tulnud, siis ei ole siit välistatud ka armukolmnurk. Ja siin võibki olla väga tugevad, sügavad tunded teie suhtes või tema suhtes, aga siin võib olla siis need tunded ka varjatud ja siin võib olla siis teine osapool või keegi on nagu kellegiga seotud ja ta ei saa neid tundeid võib-olla avalikustada või ta varjab neid, hoides mingit laadi distantsi või ta nagu ei väljenda päris kõike. Ja et siin võib olla keegi teiega seotud või teie ise, vastavalt siis, kuidas te tunnete. Keegi, kellel on sügavad tunded ja ta varjab neid. Just seetõttu, et tal on nagu siin võib-olla siis teised isikud või teise inimesega seotud. Aga siin on päris kindlasti selline kirglik ja magnetiline tõmme kellegi suunas või teie suunas või ja ilmselt võib-olla kas teie või tema. Keegi igatahes tõmbab siin väga palju tähelepanu. Kes võibki siis olla see kolmas osapool, seepärast et siin on tõmme nagu siin on nagu selline magnetiline kirglik tõmme selle inimese poole. Ja ilmselt on siin siis võib olla ka siis tegu püsisuhtes oleva partneriga või suhtes oleva inimesega, kellel on juba perekond olemas. Võimalik, et ta on ametlik
abielu või lihtsalt püsisuhe, kuidas iganes viisil, aga tal on nagu partner olemas. Ja see inimene võib siis olla kahe inimese vahel. Üks pakub nagu justkui seda stabiilsust, turvalisust, hoolivust või sellist tasakaalukust. Tal on nagu see pere juba loodud, tal on võib-olla need lapsed üles kasvatatud või selline impeerium või pere on tal nagu olemas, kellega tal on lapsed, kellega ta koos elab, kellega tal on ühine vara, kodu. Aga ilmselt tal jääb siis midagi sealt nagu vajaka, sest et ilmselt siis see kolmas või see teine, kuidas seda vaadata saab, mis nurga alt seda vaadata saab, pakub talle nagu seda kirge ja vaimsust ja seda magnetilist tõmmet. Et siin on päris kindlasti sügavad tunded. Sügavad tunded. Jah, päris kindlasti on siin sügavad tunded. Ja tundub just, et meesisikul on väga sügavad tunded. Nii, aga lähme vaatame jah, meil ei ole vaja kuskile minna, aga vaatame edasi. Kuhu see olukord siis areneb? Ilmselt see areneb, liigub selle suunas, et mingisuguste muutuste suunas ta igatahes areneb ja loob mingisuguseid muutuseid. Pööre toimub. Aga siin on nagu stagnatsioon. Või siis see kirglik magnetiline tõmme liigub selle suunas, et liigutakse stagnatsiooni, ehk siis muutus toimub päris kindlasti. Suur muutus toimub, aga ta liigub nagu sellisesse stagnatsiooni, paigalseisu. Ja see nii-öelda uus faas, mis toimub kas ootamatult või vähehaaval või mis iganes kujul, siis ta liigub selles suunas, et esiteks teil ei ole selle üle kontrolli. Teil puudub selle üle kontroll. Te tunnete, nagu teil puuduks selle üle kontroll. Ja kõik liigub selle suunas, mis teile nagu justkui ei sobi. Sest siin toimub tegelikult mingit laadi klammerdumine. Kas see inimene klammerdub teie külge, kas teie klammerdute tema külge või klammerdute mõlemad üksteise külge. Ja võib-olla see inimene on sõltuv oma, kui vaadata siis sellest perspektiivist, et tal on juba suhe, kui ta on nagu sõltuv oma sellest mugavustsoonist ja heaolust, sest temal on juba nagu see elu nagu üles ehitatud, tal on oma pere, oma elamine, tal on oma ilmselt lapsed juba üles kasvatatud või mida iganes, või siis kasvatab ta neid kuidas iganes, kellel iganes, mismoodi, eks ju, siis ta on nagu selles mugavustsoonis. Ja ta ei lase sellest olukorrast lahti, ta hoiab nagu ennast seal ja ta on seal
ja seal ei toimu mingisugust muutust. Ehk siis toimubki paigalseis. Millestki ei taheta lasti lasta, aga siin võib olla ka hirm kaotuse eest. Võib-olla teid kaotada, võib-olla teil on hirm kaotada teda, võib-olla ei taha ta teist lahti lasta ega ka sellest oma üles ehitatud elust lahti lasta, sest seal on tal turvaline, seal on tal hea. Võib-olla hoitakse kinni suhtest, mis on oma aja ära elanud, võib-olla hoitakse kinni teist või mugavusest ja turvatundest, mis tal selle eluga on, mida ta on enda jaoks üles ehitanud. Aga siin võib olla ka kindlasti sellist armukadedus-hoogusid võib-olla, kas ta siis väljendab neid või mitte. Aga need on temas kindlasti olemas, võib ka sinus olla. Aga siin on päris kindlasti selline, mul on tunne, et siin on päris kindlasti materiaalsest turvatundest kinni hoidmine. Ja sellepärast ongi toimunud siin stagnatsioon. Ja see loob siis ootamatuid muutuseid selles suhtes, ehk siis kiired muutused ja mitte just nagu sellise kiired muutused võib-olla kärsituse suunas või keegi ütleb otsekoheselt välja oma arvamused. Siin võib tekkida mingisugused tormilised vestlused või erimeelsused, tõe väljaütlemised või ka konfliktid isegi või konflikt teie enda sees, mõlemal. Aga keegi võib järsult tegutseda, võib-olla midagi ära lõpetada või öelda, et sul on valida, kas mina või tema. Kas tuldakse väga järsult või kiirelt, ma ei tea, rääkima oma tunnetest või isegi otsustatakse midagi väga kiiresti, aga mingisugused väga kiired liikumised siin hakkavad toimuma. Tänu sellele, et see asi on pöördunud sellesse punkti, et ta on nagu kinni jäänud, et keegi ei tee oma valikuid, keegi ei tee oma otsuseid, keegi lükkab midagi edasi, ei taheta teha midagi. Ja see on võib-olla mõndadel on lausa tsükliliselt siin käinud mingisugune see olukord ringiratast. See olukord nagu liigub muutuste suunas. Või tahab liikuda muutuste suunas, aga keegi üritab siin millestki kinni hoida. Ja see, kus keegi hoiab siin millestki kinni, võib kaasa tuua äkilise või pingelise suhtluse või muutuse, kärsituse või kiired edasiliikumised. Siin võib ka tulla midagi päevavalgele ja keegi võib tunda, et ta peab rääkima või reageerima sellele olukorrale, sest ta enam ei kannata seda olukorda välja või ta enam ei jõua selles olukorras sellisel viisil püsida, sest tema jaoks ei ole see nagu jätkusuutlik justkui. Et võimalik, et keegi võib-olla avaldab oma tundeid või nõuab siin selgust või soovib siin selgust. Võimalik, et mingisugune ootamatu paljastus või impulsiivne samm toimub. Võib-olla ka tõde, mingit laadi tõde võib päevavalgele tulla siin ja see võib põhjustada pöördelist punkti või pöördumist. Nii, et siin on jah erinevaid variante ja vaadake siis, mis teile nagu kõige paremini istub ja sobib. Ja kui me vaatame seda, et mis oleks parim lahendus hetkel selles olukorras teile, siis
siis on see, et sul tuleks keskenduda võib-olla oma nendele unistustele või soovidele. Sul on õigus ja võimalus valida see, mis teeb sind tõeliselt nagu õnnelikuks. Ja see viib nagu sind selle rahulolu ja emotsionaalse külluse suunas. Et parim lahendus justkui tuleks siis, kui sa kuulad oma südame soove ja ei tee otsuseid ainult teiste rahustamiseks või mugavuse pärast või ka enda kärsitusest mitte. Ja siin on päris kindlasti vaja mingitel olukordadel nagu justkui kokku kukkuda. Sest et ta nagu sellisel kujul enam edasi ei toimi, nagu see praegusel viisil on või on olnud. Sest et mingisugune ebatõde või illusioon peab nagu langema või kokku kukkuma, et see stagnatsioon saaks, stagneerumine või see paigalseis saaks hakata edasi liikuma. Ja see võib-olla alguses tunduda nagu ebamugav või et tunnete, et miski šokeerib või miski ja võib-olla ka midagi. Sa pead nagu laskma sellele olukorrale kokku kukkuda. Ja see võibki tunduda teile alguses ebamugav, aga see on vajalik, et saaks edasi liikuda. Et saaksite edasi liikuda siis vabama ja ausama suhte suunas või elu suunas või uute alguste suunas. Et te ole tähelepanelik ka enda tunnete osas. See on oluline, mis tundeid see olukord teis esile kerkib, et siis on vajadus ennast puhastada nendest emotsioonidest. Et ma näen, et te tahate nagu seda suhtlust võib-olla siin mingil määral hoida. Aga vaata asja nagu selge pilguga ja suhtlust ei peagi nagu kunagi katkestama, aga ära tee nagu ennatlikke otsuseid, kui teil ei ole nagu ka nagu täit tõde teada. Noh, selles suhtes, et tema puhul võib-olla ei ole vaja ennatlikke otsuseid, eelduseid ega ka kedagi süüdistada välist olendit, energiat, inimest, situatsiooni. Et see tegelikult on kogu situatsioon on teile nagu justkui ärkamisprotsess, et aru saada, mis on teie need tõelised soovid ja milliseid suhteid te soovite ja kuhu suunas te soovite edasi liikuda. Et te näete seda läbi selle suhte nagu selgemat pilti ja teie pilk läheb nagu selgemaks ja te tunnete ja tajute ka nagu rohkem võib-olla neid tundeid endas ja see on nagu koht, kus õppida võib-olla neid tundeid vabastama. Ja kui te need kihid nagu endas nagu vabastate, siis te liigutegi samm-sammult selle suunas, mis on teie nagu tõelised puhtad soovid ja eesmärgid nagu justkui suhte tasandil just nimelt. Et teil on mingisugused unistused ja eesmärgid, aga see nagu situatsioon ja olukord ei vii teid sellele lähemale, vaid kui te nagu ei lase sellel tornil kukkuda ja sellel mugavustsoonil ja klammerdumisel ja sellel armukadedusel ja kinnihoidmisel laguneda, siis te võitegi sinna tsüklisse jääda.
päris pikaks ajaks, kuni te laastate iseennast, eks ju. Ja te liigute oma puhtast olemusest eemale, mitte lähemale. Et siin on nagu oma kihte vaja nagu purustada või lasta kokku kukkuda asjadel, mis ei vii teid nagu edasi, vaid hoiab teid nagu sellest stagnatsioonist. Teda samamoodi hoiab ta stagnatsioonis. Ja ei toimu siis seda ärkamist. Aga siin ongi nagu justkui see toimub, see ärkamine teis või teadvustamine ja te liigute selle suunas ja te õpite sellest kindlasti, avardute ja muutute teadlikumaks. Ja kukutate kokku mingisugused need illusioonid enda elus. Ära ignoreeri seda, mis see suhe teile tahab näidata. Et ära kiirusta nende järeldustega ei enda suhtes ega tema suhtes. Kui teil ei ole piisavalt tõestust või tõendeid, siis ei ole vaja nagu kiirustada. Aga kui me vaatame sügavamalt, siis meil ei olegi mitte kunagi vaja mingisugust tõestust ega tõendusmaterjali, kes kuidas, mismoodi käitub, seepärast tegelikult see on sinu enda projectsioon, sinu enda loodud suhe, mis toob sinus esile kõige nagu pingsamad kohad, millele sa peaksid ise otsa vaatama. Aga praegune lahendus selle olukorras või lahendus hetkel sulle selles olukorras ongi julgeda lasta laguneda sellel, mis sind tegelikult ei toeta ja mis hoiab sind nagu selles paigalseisus, isegi kui see tundub sulle esmalt raske. Kuula oma sisemisi soove ja pane oma õnn esikohale ja hoia silmad lahti, ole tähelepanelik ja iseenda suhtes eelkõige. Hoia silmad lahti iseenda suhtes eelkõige ja ole tähelepanelik, vaata alati iseendale otsa julgelt. Ja ole otsekohene iseendaga ja siis ka teistega. Aga mitte impulsiivselt käituda. See on koht, kus sul on vaja, see on hetk ja koht, kus sul on vaja märgata enda sees seda tõde ja siis ka väljas. Ja see viib sind vabaduse ja isikliku rahuloluni. Sest see suhe või olukord peab muutuma, et saaksid hingata vabamalt, sest siin on nagu õhk kinni jäänud. Sa ei saa nagu lõpuni hingata. Ja mis oleks võib-olla, mis on oluline siin see, et ära keskendu puudusele, sest sina, kui sa selle tähelepanu fookuse suunad sinna, kuhu sa nii-öelda selle pilgu pöörad, see materialiseerub. Et kui sa keskendud puudusele, siis me loome rohkem puudust juurde, see ei kao mitte kuskile. Ja kui me valime teadlikult keskenduda küllusele, rahule, armastusele, siis see hakkab ilmnema ka väljaspool. Sest meie emotsioonid ei ole meie vaenlased, vaid meie sõnumitoojad. Ja läbi nende emotsioonide, mis väljastpoolt nagu justkui kokku puutub meiega, see inimene, see olukord, puutub kokku meie energiaga, meie sees oleva energiaga ja see emotsioon vallandub. See emotsioon ei ole vaenlane, vaid see ongi see sõnumitooja. Nende läbi saabki aru, mida tuleb veel mitte tervendada, vaid puhastada, vabastada, millest tuleb lahti lasta. Et see tervendus ei ole nagu tõene.
sest tegelikult me ei ole ju katki, me ei ole kuidagi valed, me ei ole kuidagi väärtusetud, mõttetud, me ei ole, meil ei ole mitte midagi viga. Ainuke, mis meiega kaasas käib, ongi see emotsionaalne kiht või see emotsioonide kuhi, mille alla me oleme mattunud ja me ei tea, mis on meie puhtad soovid, me ei tunne armastust, me oleme klammerdumises, me kanname seda emotsionaalset kihti enda peal, mis ei lase tunda seda meie puhast olemust. Sest see kõik on nagu meie sees endas olemas ja me ei ole nagu kuidagi katki ega valed, vaid see on kõik meie sees olemas, lihtsalt ta mattub nagu selle emotsionaalse prügi alla, emotsionaalse kuhja alla ära ja me ei tea, kes me oleme. Ja kui me laseme lahti nendest emotsionaalsetest kihtidest, valust, laengutest, varjudest, mis varjutab meie siis puhast olemust, siis saab toimuda see muutus. Ja seda me loomegi kogu aeg läbi füüsilise 3D maailma, mis on meie projektsioon, meie looming, sest energia tahab kogu aeg meie sees liikuda, aga kui me seda kogu aeg alla surume, siis ta tuleb uuesti mingi hetk. Mingi hetk me loome jälle sellise olukorra, et see saaks meie alateadvusest vallanduda, et me saaksime selle puhastada. Aga kui me selle uuesti alla lükkame ja nagu lükkame selle inimese või selle olukorra ka endast eemale, oleme sellele vastupanus või siis klammerdume selle külge, siis me ei saa emotsiooni vabastada, vaid me loome kogu aeg uusi olukordi nagu tsükliliselt. Uusi olukordi. Ja inimesed väga paljud ei tea seda, et see ongi tegelikult nii, et elu ei juhtu meiega, inimesed ei ole saamatud ja mehed ei ole mõttetud, vaid meie enda projektsioon teeb nendest, et me võime tihtipeale kärnkonnadest luua printsid või siis kuningad, printsist kuningad, või siis me võime printsidest luua ka kärnkonnad. Ka see on meie võimuses, et oleneb, kuidas meie sisemus loob selle situatsiooni, mis meieni jõuab välispidiselt siis 3D's, meie füüsilisse reaalsusesse. Ja siin nagu peabki see vana lahkuma, et uus saaks tulla, täpselt nii nagu tornikaart siin viitab sellele, see, mis on rajatud ebakindlusele, valedele vundamentidele, peab kokku varisema, et saaks tekkida siis midagi tõelist, uut, midagi uut. Ja nii on, et ole avatud õppimisele, avatud asju teise nurga alt vaatama ja ole avatud sellele kõigele, sellele muutusele ja sellele, et need unistused ja soovid saaksid sinu reaalses füüsilises maailmas realiseeruda, aga sa ei tohi nendest puudust tunda. Kui sa tunned nendest puudust, siis sa lood kogu aeg läbi puuduse endale seda unistust või seda soovi ja see ei pruugi rahuldada sind. Aga kui vaadata selle nurga alt, et kõik elusündmused, need on kingitused meile, inimesed on kingitused meile, kõik need tunded on kingitused meile, sest me saame vabastada tänu nende olukordadele, puhastada oma laengut kehast ja iga järgnev kord, mis tuleb nagu füüsilisse maailma, kajastub meie füüsilisse maailma väikese viibega, seepärast me loome praegusest energiast oma tulevikku, mis ei ole olemas, sest tulevik on siin praegu, läbi meie praeguse oleku ja energia me loome tulevikku nii-öelda, siis kui me praeguses situatsioonis ja olukorras laseme
kukkuda kokku sellel, mis meid enam nagu justkui ei teeni või mis ei ole meie jaoks, mis aitab meil ärgata justkui, et siis toimub ka siin energeetiline nihe kehas. Kui me mõistuse tasandil ainult toimetame, siis ei pruugi elus mingisuguseid olulisi muutuseid toimuda, aga kui toimub energeetiline nihe keha tasandil, me vabastame, laseme lahti, võtame, mõistame, kuidas me tegelikult elus toimime ja kes me tegelikult oleme, siis toimub energeetiline nihe keha tasandil ja see tuleb siis kajastub meie füüsilises maailmas, alati toimub siis mingisugune nihe ka füüsilises reaalsuses. Me kogeme palju rohkem rõõmu, me tõmbame inimesi ligi, kes meiega resoneeruvad, olukordi, mida me soovime, mitte siis klammerdumise pärast, vaid mida me soovime päriselt kogeda rõõmu pärast ja nii edasi. Et õppida ka seda nagu elama või õppida seda elu, olla avatud sellele, mis on tegelikult elu ja milleks sa tegelikult siia oled tulnud. Võtan siit ühe sõnumi. Ja siin võib olla, mis hoiab teid selles olukorras, on üksi või üksildane tunne, ehk siis te olete ohvrisageduses, ohvrivarjus ja teil on puudu. Sellepärast te oletegi võib-olla selles situatsioonis, et te loote seda olukorda, te arvate, et ei ole väärt paremat. Mis on üldse väärt? Tuleks küsida endalt ja teil on nagu see võib-olla, te ei taha üksinda olla, teil on võib-olla ilmselt üksindushirm ja see situatsioon ja olukord viib teid nagu sellisesse ohvriseisundisse. Ja te tunnete tegelikult siin ennast üksildasena, üksikuna selles suhtes. Mis sest, et te tunnete suurt kirge ja armastust, sügavaid tundeid selle inimese vastu, hoolt ja armastust ja lõputut armastust võib-olla, siis te ikkagi tunnete selles suhtes ennast üksildasena ja üksikuna ja see viib teid ohvrisagedusse, ohvrivarju, kus te hakkate siis ohvrimeelsusest, ohvrivarjust ka vastavalt tegutsema. Ja teadke, et ohver on siis kehatapja. Ja kui te olete märganud inimesi, kes tegelikult vanuse poolest justkui on, see ei pruugi olla geenidest kinni, aga vanuse poolest justkui on väga üsnagi noored, aga näevad välja nagu hiidma vanad või kuidas iganes öelda selle kohta, siis teadke, et see võib olla siis ohvrisageduses inimene. Alateadlikult on kogu aeg selle ohvrimeelsuses ja ohvrisageduses, kes ei suuda ise piire kehtestada. Tahe on tal nõrk ja tal ei ole toetust ega tuge väljapoolt. Ta tunneb seda. Ja tal ei ole piisavalt vahendeid, et enda elu muuta. Tal ei ole ehedust ja tema keha vananeb selle tõttu väga kiiresti. Ta kardab pidevalt ja tema kirjelduseks ongi võib-olla see, et ta kardab pidevalt kriisi ja elab kogu aeg nagu hirmu tasandil või tundes hirmu. Et ta nagu keskendub sellele puudusele ja negatiivsusele ja näeb tohutut vaeva, et käivitada tahet asjade tehtud saamiseks ja seisab siis vastakuti nende probleemidega ja mis toovabki siis kaasa sellist tervise ja keha probleemid. Et siin te keskendute kriisile, te kardate kriisi ja ohver on ka see, kes
kui ta läheb sellisesse ohvrimeelsusesse või ohvrisagedusse, siis ta hakkab hästi palju toimetama ja tegutsema, arvates, et ta päästab mingisugust olukorda, aga tegelikult ta loob kriisi juurde. Ja ka oma mõttetasandil ja tegutsemise tasandil ta arvab, et kontroll on ainuke asi, mille kaudu ta siis loob midagi, aga tegelikult kontroll peab olema iseenda üle. Et pange tähele siin. See inimene võib olla siis jah, kaassõltlane, et ohvri sageduse sümptomid ongi nagu justkui kardab kriisi, kogeb viha, teiste negatiivsete emotsioone ja väljapuskeid. Ta võib olla ka pidevalt kritiseerib teisi või iseennast. Ta on kaassõltlane. Kaassõltlane on ka siis see, kes tunneb, et ta on kuidagi vastutav teise heaolu eest või et kui ta ütleb midagi, mis võib teist kuidagi kahjustada. Et kas see on siis kaassõltuvus. Ja ta tunneb nagu kõik oleks nagu koormaks ja võib sellepärast olla ka füüsiliselt ülekaaluline. Ja tal on raske leida tahet ja sellepärast ei suuda kanda kaalu ning võib olla füüsiliselt ka alakaaluline. Et füüsiliselt nõrk, pidevalt haige, paisutab probleeme suureks, teeb sääsest elevandi, vajab, et inimesed kuulaksid ja tema kurtmist ja rahulolematust, sest ta väljendab rahulolematust lihtsalt selleks, et luua draamat siis nii-öelda. Ja annab ka kergelt alla. Tal on nõrgad piirid ja ta lubab inimestel võtta endalt rohkem või ta võtab ise teistelt rohkem. Tal võivad olla liiga jäigad piirid jälle, et äärmusest äärmusesse, et kaitsta ennast emotsionaalselt ja füüsiliselt. Et peab vimma ja tal on selline veniv ja kleepuv energia. Et pange tähele enda puhul, et see on teie vari ja keskenduge sellele, et sealt välja tulla. Ja selleks peabki mingisugused elumustrid või olukorrad kokku kukkuma, et te mõistaksite, et teil toimuks ärkamine, arusaamine, et nii ei saa edasi. Et selleks, et oma unistuste ja puhaste soovide suunas liikuda, te peate laskma kukkuda varasemale olukorral, mõttesüsteemil, nendel mustritel, suhetel, mis iganes, ja mõistma, et see ohver, kes teis on see vari, mis teie eest otsustab, aga teie peate saama teadlikuks, et teie ole see vari. Ja te ei pea laskma selle ohvri varjul enda eest otsustada. Tihtipeale me ei saa aru, et meil on sellised varjud on alateadlikud ja me ei tunnista neid või ei näe neid või ei taha nendele otsa vaadata. Aga kui me hakkame nendele otsa vaatama, siis muutuvad asjad. Nii et pange tähele, kus on vaja seda muutust teha ja laske sellel olukorral kokku kukkuda. Te tulete sellest ohvriseisust ka siis välja. Aga minu poolt siit kõik, loodetavasti oli sellest abi. Suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Kõike kaunist teile!